Юркарса общественникъяс чолӧмалісны карса олысьясӧс бать лунӧн. Тайӧ гажсӧ 2021-ӧд воын пӧртӧны Россияын президентлӧн индӧд серти. Пасйӧны тӧдчана лун октябрь тӧлысьын коймӧд шойччан лунӧ. Некымын лунӧн водзджык «Единая Россия» ютырлӧн том гвардия, волонтёръяс, Комиын батьяслӧн совет да республикаса общественникъяс дасьтісны пикет. Найӧ козьналісны карса олысьяслы бумагъяс, кӧні вӧлі пасйӧма, кыдзи лоны бур батьӧн. Отмечу, что у нас в республике тоже есть День отца, который учредил глава республики Владимир Уйба. Кӧсъя пасйыны, мый Комиын тшӧтш эм бать лун, Владимир Уйба индӧд серти. Миян нин та лунсӧ пасъям бӧръя шойччан лунӧ, та вӧсна батьяслы сиӧма унджык кад. Кар-районъясын дасьтӧны мероприятиеяс, а октябрь 20-ӧд лунӧ Выльгортын пансяс форум. Сэки сёрнитасны челядь быдтӧм йылысь. Талун бать — тайӧ дорйысь да туйдысь. Унаӧн пырӧдчӧны спецоперацияӧ челядь да страна дорйӧм могысь. Торйӧн нин доброволечьяс. Контракт кырымалісны 300 сюрс мужичӧй. Найӧ ставныс петкӧдлӧны ассьыныс вын да повтӧмлун.